Дзӕуджыхъӕуы наукон центры директорӕй снысан кодтой Цыбырты Алексейы. Уыцы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кодта 2008 азӕй нырмӕ. Снысан ӕй кодтой ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Ахуыргӕндты совет йе сконды дыууын адӕймаджы афтӕмӕй рӕгъмӕ рахаста ӕртӕ кандидатурӕйы. Уыдон фӕткмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыдысты ӕртӕ бынаты Уӕрӕсейы наукӕты академийы, Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады, стӕй Уӕрӕсейы президенты цур сконд къамисы. Цыбырты Алексей куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕ хъуамӕ раздӕр ацыдаиккой, фӕлӕ фӕлӕ сӕ коронавирусы аххосӕй аргъӕвтой. Санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ сӕ сарӕзтой цыппӕрӕм августы. Хъӕлӕс кӕныны бар уыд Дзӕуджыхъӕуы наукон центры бӕрны цы фондз институты ис, уыдоны кусджытӕн. Сӕ фылдӕр схъӕлӕс кодтой Цыбырты Алексейыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йыл наукон кусджытӕ кӕй баууӕндыдысты, уый бирӕ аргъ у. Ӕвзӕрстытӕ сты фыццаг къӕпхӕн. Дыккаг та Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады фидаргонд уынаффӕ. Дзӕуджыхъӕуы наукон центр иу кӕны фондз наукон иртасӕн институты. Уыдонмӕ хауынц Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты, геофизикон, Цӕгат Кавказы хӕххон хӕдзарады ӕмӕ биомедицинон иртасӕнты, стӕй Хуссар математикон институттӕ.